Buqqeesi bunshete sayise uyino manchi manchi beetti aana mararro nookki jaddo loosatenni badhera dihiganno. Dagate balchoomanna bude ayirrisate amanyootinni fule dagoomu aana gawajjo iillishate assooteno assanno. Dagate maccara shagaggissanno assootta, maate la''atissanna sagale ittanno marqu qaaqquulli aana buqqeetenna bisu aana gawajjo iillishshanno amanyootu gobbaanni ikkitino ilama dagate giddo batidhanni daggino. Alatta Cuukkote quchumi gashshooti Zeero mittete olliira gobba keereho yite maatese dikko soqqiteenna hadhanni noo lamalu dirita marqa qaaqqo aana busha hedonni kae mararro nookkiha wedellichimmate wolqasi horonsi're siimu xaadooshshe assatenni fayyimmasenna buqqeese aana jawa gawajjo iillishino. Barra lemiina ontunni jaddo kalaqantinohu barrunni tonne saate jaddo kalaqantu gedensaanni ninkewa koffeenyu ku'lato shiqqinonkehu 11 saate Ikkitanno yannara koffeenyu ku'lato daggu gedensaanni bayichu geeshsha marre ka'ne la'ni woyte jaddo iillishi huluullamaanchi basete agure kae baino huneetubbaati noohu. Hakkuyi gedensaanni balaxa hasiissawori goddaantote miicamaancho hikkiminna iilla hasiissanno daafira miicamaancho hanafote Alatta Cuukkote quchumi umi deerri hospitaale massine iillinshe ka'neentinni hikkiminnu owaante afidhanno assine ledote harunsine ka'neentinni yawo qasasamaanchu huluullamaanchu maaninttesi maaxe bayichuyi wirre baino daafo bayicho miilla gamba assine ka'ne polisete borro mini massagaanonna miillay ledo basete buuxoteeti ha'noommohu. Basete buuxo marrummo gedensaanni akkawaawete ollaa gamba assine hasaawinsoyi. Olluunni hasaawinse ka'neentinni huluullamaancho afi'rate deerraati iillinoommo. Huluullamaancho afi'nummo gedensaanni polisete borro mininna seeru allaalshi widoonni gamba yine ka'neentinni gaamote looso loosatenni huluullamaanchu higgete hunda shiqawo assiinse ledote degimo miicamaancho gawajjamantuta ledote hikkiminnu owaante afi'rate Yirgaalamete hospitaale iillite ka'eentinni ledote hikkiminna adhitawo assatenni iillitinose jaddo hikkiminnu owaante hala'ladunni xawisse ka'eentinni reqecci assite ka'eentinni buuxisiisate ledo amadisiinse qortote buuxo farco mannuyita irkinse hakimete taje irko ledo amadisiinse ka'neentinni olluunni marre buunxe ledo gamba assinoyi buuxo ledo yawu kawiichinni seerunna higgete allaalshi assino irkonni yoote mininna hattono meentunna qaaqquullu qoosso agarooshshi borro mini ledo halamate wolootuno woradinkenna quchuminke garinni hajo la'ansa bissa baalu irko assitanna Balaxote buuxo assitu yannara polisete gato heedhaakki gede gatewo yineenna kunirichi gatewo yineenna badhe higaakki gede insa ledo mitteenni kuni konne ikkiro woyyaa kuni konne ikkiro woyyaa yineemmota insa ledo Macarrashuta gunde barra ninkewa dayino taje tini buuxante sasunniti ninkewa daggino. Sasuyi dagguhu gedensoonni ninke maa assa hasiissa yineemmota mitteenni ikkite budunete loosooti Aqaabe Higge wo'munku gutu hedo xaadisi'nummo gedenoonni kisse fanne lamunku kassasamaano aana xa hunaano ikkiturira kisse xintine shiqinshoommo. Higgete gufo irko assi'ne Xintine shiqinshummohu gedensoonni barra ontunniiti xa ninke baalanta buunxe yoote minira sayinsoommohu. Sayinse basentenni kisse hakkiichonni bayichoho ninketa higgete seeru allaalshite farco daggeenna lamunku hunaano hunaano ikkituri aana farconke shiqqe farcidheenna basentenni yoote mini haare bayyano bayyane huluullo nookki garinni kasasamaanote aana kissete xintinni farci'rameyonsa gari gargadhitanno gede kaayyo uyeennansa. Polisete borro mini tenne mashalaqqe afihu gedenoonni ninkeraati mashalaqqe uyinohu. Ledo qinaambe dodamme tini loosantino jaddo maaxate lowo sharro noo daafira hatti jaddo maaxantaakki gede polisete ledo taqanaajja'ne ka'ne akkawaawete noo qooxeessaho noo manni ledo taqanaajja'ne tini loosantino jaddo maaxantaakki gede lowo sharrooti assinoommohu. Hakkuyi gedenoonnino polise axxanaaqadhite ka'eentinni tenne afidhuhu gedenoonni maati assinoommohu rahotenni yoote mine sa'anke gedeeti assinoommohu. Tenne jaddonni giddonsa giirantino quchumu teessaanonna maate qaaqqote aana iillitino gawajjo togoonni xawissanno. Tenne qaaqqote rossaera yee kowiicho abbe wodhoommo. Rodoo'yawaati woroommohu alba rosu mine dandiitinokkita ille fa'nitona yee amase hoogguta amase isiwiichi baxxiteenna rodoo'yawa abbe rosiisi'ranna kompaashineno kaa'lo assanna konni garinni rossanni ko deerra iillitino. Ille fa'nitona yee abbe wodhoommo qaaqqo aana hakku gudaati iillinose. Iillaase woyite Galateemmonsa lowohunni, poliseno kaa'lo assitinoe lowohunni, yoote minino kaa'lo assinoe. Qaaqqo'yara kayinni lowo deerra ani iillitaera hexxe tamaartaera hexxe Cuukkote woradi giddo Cuukkote baattora konni gana heedha ilama ane qaaqqo ka'noonni hiitto heedhanno yee anete kayise wole ilama dadillayi noommo xaa geeshsha. Mamaanni ille mamiicho lossi'nanni? Togoo diini kalaqama woyte baattote aana hiikko ille oosicho hiikko lossi'nanni oosicho ille hiikko fa'ninanni? Buxicho ane gedeehu hiitto ikke oosichosi tamaarsiise mitto deerra iilla yitaatinni lowonta masillaameeshsho giddo noommo. Xa shuma uurra gibbewose, shumano diuurritaase. Hakkii saeenna babbaxxitewoti mannimmase giddo macciishshamaseri jawurichi noose garaati. Ani qaaqqo'ya hiikko wodheemmoro leella giweenna kayinni dambete sigaate giddo eummoro Maganu galatamo kageeshshi kaa'lo afi'reemmotano diafoommo. Kageeshshi kaa'lono mannu kaa'laatano diafoommo. Maganu kaa'laatino tewo leeltinoe. Qaaqqo'ya aana hunaancho ikke loonso loosi aana higgete allaalshi jawa kaa'lo assino. Annu wolqa dinosi, rodoonni abbeeti wodhe tamaarsiisi'ranni no, ane gibberaati qaaqqo tini galtaahu. Qaaqqote iillise woyte jaddo iilla hinayikkite lamala dirooti, hattee qaaqqo tamaarsiisate kompaashiinete. Annuwa ikkite annu wolqa ageeti. Tenne qaaqqo kompaashiine tamaarsiisidhanni nootera iilli woyte lowo geya mararsaa coyeeti iillehu. Tenne qaaqqora macciishshaminoerichi jawarichooti. Baalu oosicho elle hee'noommo. Illoommo oosichi lamalu dirihu angankeeti la''ataahu. Danqa qaaqqooti, busha dancha badde diaffinote. Tenne assasi qaaqqo xa adagu iimaati noohu, godda'antino, dayipere worrayi geeshshaati ikkitinohu qaaqqo. Jawa gudaateeti macciishshaminosiho. Kayinni konni daafira ninke lowo geeshshaati azzannoommohu. Baalunku oosicho illoommo nikke xa cuukote aguwi, shiishuwi, caatete lowo oosooti ayimironsa usuranteenna hattoo doogo doogote umosi shorritanna unfayite ha'neemmona. Xa kalaqantinoti jaddo lowo geeshsha masissaate. Lowo geeshsha akkawaawete qooxeessaho jajjabbu noo katamira su'ma soorritooti. Lowo ooso tamaare qaaqquullu noowa heddannokki coye hedisiissanno. Daga agartinokki qooxeessi diagaramanno. Daga agarte heedheenna kayi konnira gaabbazaahu wedella shiimmaadda maati yiniro daddalate gara ikkinokki coye daddaltanno daddalaanono koye giddo shiisha qixxeessite qixxeessitanno. Kawaanni polise amadduro qaccete fushshitanno. Hakkiichira fulte timirtete mini fulte rosicho assidhe togoo qaaqquulli iima gawajjo iillishshawori no. Konne jaddaaleessanna ledosi jaddo maaxate wo'naaltinnota meyaa rodoosi yoote shiqishate qarqaru daga, poolise, seeru allaalshinna wolootu hajo la'anno bissa jawa harunsonna qorto assatenni Alatta Cuukkote quchumi umi dirimi yoo minira shiqishshinnoha ikkanna yoote minino shiqqinno kisse jaddo kalaqantu shiima barrubba giddo Woxawaajje lamalu lamu kuminna tonaasu maarote dirinni hosinno shilootinni gumulo sayisino. Barra onte tonaa layinki agana 2013 maarote diro qaxxaramaanote aana xinte shiqishino qaxxaro yitannohu umikki qaxxaramaanchi barra lemiina onte tonaa mittikki agana 2013 maarote diro barrihunni tonne saate ikkanno yannara Alatta Cuukkote quchumi gashshooti Cuukko zeero mittete ollii giddo baxxino baycho Daammu qooxeessira dirose lamala ikkannoseta UKG rosaancho giddeesse siimu xaadooshshe asse mundee du'nantannase raartanna fule xooqe baino daafira Itophiyu Federaalaawe Dimokiraasiyaawe Rippaablike jaddote higge kiiro lee xibbenna lemiina lamala shinqiida mittete hundaanni qoromboonniha sae danqa qaaqqo giddeesse siimu xaadooshshe assate jaddo loosino yite layinki qaxxaramaancho aana aleenni kulli barra, agana, diro, saatenna baycho qaxxaramaanchi giddeesse siimu xaadooshshe asseennase mundiitanni wi'litanni noota wi'litooti yite anga onte birra worte mundee hayishshite hari yitanna mannu iillino daafira iseno Itophiyu Federaalaawe Dimokiraasiyaawe Rippaablike jaddote higge kiiro shoyilloonna shoole xibbenna shoyilliina ontete hundaanni qoromboonniha sa'e umikki qaxxaramaanchi rodoose ikkinohura loosino jaddonni shiqe seerunni kassasame qaxxa'amannokki gede woy xa'mamannokki gede assite kaa'late jaddo loossino yite Yirgaalamete umi dirimi hospitaale uytino hakimete tajenni miicamaanchonnita tajenna miicamaanchonnita zeero lame fotogiraafe ledo amadisiisse shiqishshino qaxxarooti. Yoote mini konni garinni yekkeersiisanni keeshshihu gedensaanni qaxxaramaanote gargarooshshi seeru allaalshi farco qaale diiginonso didiigino, qaxxaramaano hunaanotenso dee'ni yitanno cu'mo amade seeru gufo ledo irkise tajete aana buuxo assanno woyte qaxxaramaano jaddo loossinota seeru allaalshi mannu farco huluullote gobbaanni farcidhinoha ikkanna barra lemiina honse tonaa mittikki agana lame kume tonaa sase maarote diro tajete kiiro lame hizbaare lame xibbenna ontayina sette hizbaare xibbenna shoole hizbaare xibbenna leyonna Barra sase tonaa layinki agana lame kume tonaa sase maarote diro tajete kiiro tonaa onte shoole zeero lame hizbaare tonaa sase ikkitinotenni miicamaanchote aana iillitino gawajjonna bakteeriyu infekishiine siimisera kalaqantinota hattono HIVnna afalete xibbinni amadamanna hoogase sasu agani gedensaanni assinanni buuxonni afa dandiinannita xawisse Yirgaalamete umi dirimi hospitaale uyitinoti zeero lamu qooli hakimete taje xawissannoha ikkanna qaxxarote ledo shiqqinoti lame fotogiraafe miicamaanchote aananna firaashete aana jaddo loosantu yannara mundee noota ledote xawissanno. Seeru allaalshi farco huluullote gobbaanni farcidhino qaale gargarooshshu huluullote gobbaanni diige leellinokkihura umikki qaxxaramaanchi busha hedonni wo'me seerunna bayiriidi seeri noo gobbara Itophiyu Federaalaawe Dimokiraasiyaawe Rippaablike jaddote higge kiiro lee xibbenna lemiina lamala shinqiida mittete hundaanni sa'ooti yine qoromboonniha sa''asinni hattono layinki qaxxaramaancho isira kaa'lite Itophiyu Federaalaawe Dimokiraasiyaawe Rippaablike jaddote higge kiiro shoyilloonna shoole xibbenna shoyilliina ontete hundaanni qoromboonniha sa'ino daafira lamunku qaxxaramaano Itophiyu jaddo qorichinshanni amanyooti higge kiiro xibbenna shoyilliina honse Shinqiidiya mittete xintinni hunaanote yee yoote mini hunaanchimmate gumulo uyno. Yoote mini shiqqinno kisse nabbawatenni shiqishi gedensoonni seeru allaalshi jaddo loosinno jaddaaleessi afanni hee'renni kakkachimmatenni danqa qaaqqo aana loosinnota ikkasenni yoote mini kaajjado gumulo aanno gedeno xa'mirino. Kassasamaanchu kaajjado hedonni iillishino gawajjo ikkino daafira IFDR jaddote higge kiiro settayina shoolete shiimidi gufo mittete aana. Jaddo loosinohu jaddo assate kakkachimmanna busha hedonna jaddo loosate wo'ma mannimmasinni fajje kaajjado hedonni kainohunni yitanno aana la'nanni woyte ii aana nootino jaddo loosinohu dirisi shiimaadda ikkino qaaqquullenna gargadhate haqime noonsakkire gargadhe hoolannokkire aana iillishino jaddo xawissanno daafira yoote mini isono woleno rosiisanno kaajjado qoricho gumulaera yoote mine xa'mireemmo. Layinki kasasamaancho aana qorichu hedo jaddote higge kiiro shoole xibbenna shoyillina ontete aana mittete la'nanni woyte konne jaddo loosinohu higgete hunda shiqe ikkado qoricha afi'rannokki gede heddenna assaabbe rodoosi ikkitinoti iso gatisate assitino jaddo ikkitinohura jaddo loosino higgete shiqe ikkado qoricha afi'rannokki gede hunatenna jaddo maaxate assitino jaddo ikkitino daafira ise aana noo yoote mini kaajjado qoricha woleho isera qoropho woleho rosicho ikkannoha gumulaera xa'mi'reemmo yoote. Qorichu gumulo lainohunni umikki kassasamaanchi aana seeru allaalshi qoricha kaajjishate shiqishino hedo Itophiyu Federaalaawe Dimokiraasiyaawe Rippaablike jaddote higge kiiro settayina shoole shinqiidaya mitte ii hundaanni irko afidhino daafira yoote mini aleenni tugino qoricha irkene sajjiina ontete hundaanni nooha mitte irkene shootti asse irkene sajjiina leete hundaanni isono ikko woloota togoo jaddo loossannore rosiisanno yee yoote mini hedinoha umikki kasasamaanchi techo barrinni hanafe kiiramannoha lemiina mitto dironna lee agana kaajjadu usurinni woy kotottote usurinni qorichishamanno gede yoote mini gumulino. Layinki kasasamaancho aana qoricha kaajjishate gura qiniitinni ikkadu korkaati woy shotisate ikkadu korkaati shiqinori nookki daafira Aleenni kaimaho yoote mini tugino qoricha sette agana onte barranna lamalayina onte saate usuru qorichinni woy sase kume birra woxu qorichinni qorichishantanno gede yoote mini gumulino. Hajajo lainohunni umikki hajajo gumulotenni koffi yura kayo xa'mirate qoosso agarantinote. Layinki hajajo umikki kasasamaancho Alatta Cuukkote quchumi gashshooti polise dukkisse Daalle Seerunna Seejjote uurrinsha iillishshanno gede waarante borreessino. Layinki kasasamaancho yinoonni woxe mangistete rahote eo assa hoogguro Ise aanano Alatta Cuukkote quchumi gashshooti polise dukkise Daalle Seerunna Seejjote uurrinsha iillishshanno gede waarante borreessino yine taje gumulote cufantino daafira tajete minira qollona. Yoote mini uyno gumulonni quchumu teessaano, qorto assitu bissa, quchumu meentu qaaqquullunna wedellu borro mini, qaaqqote maate lowonta hagiirraamma ikkansa coyidhino. Tennenni anera macciishshamaerichi ga'ano tewono ikkiha ikkiro togoo dirgiite quchuminke giddo ikko wolootu katammanna woradda hatto sajjiina leente Sidaami qoqqowi woradda giddo kalaqantannokki gede daga du'manti hala'ladonna ikkado rosicho afidhanno gede assate miidiyu widoonni assinoonke irkono injiitinonke yitawoti nooe. Higgennihu waannu coyi masarataawe rabbisa dikkitino. Te gumulo uyinoyi daafi dirabbinsoyi. Tamaaraawa tamaaraa widira qolleeti reekkinoonnisihu tamaare fula afaahu. Isira qoricha ikkiha ikkiro woloota kayinni isi gedeeri xa koye gobbaanni zuura la'nanni hee'noommo lowo mannooti no. Togoo jaddo loosara qixxaawe kaeentinni noohu ruxxi yawo. Miknaatum rosiinsayi hee'noommo yaate. Rosiisa higgeho alaamu meseretaawi alaamisi rosiishsha ikkiteyo daafi jawu manni tewo barra uyinoyi gumulonni roseyo yitaati ammana nooe. Yoote mini ontunna lewu barrinni gumulo afi'ranno gedeeti assinoyihu. Konni albaanni kuni loosame nafu diegennaminoho. Lowo geeshsha goshooshamanna mereeroho geerru eanna mereeroho wolirichi eanna hakku qarra ku'li manchi umisinni xirixxaarete giddora eannaati keeshshinoommohu. Xa kayinni polisete borro mini widoonnino yoote mine aqaabe higgete widoonnino mittu qarri nookkiha qinaawatenni sharramme ka'neenti konni deerrira iillinoommo. Tenne kitittile asse kae tonaa lamu barri giddooti wussaane uyino. Umihunni ane yoote mine polisete jammare xaa geeshsha ane gari ane laoe dagate su'mi lowo geeshsha assineeti galanteemmohu. Mitte gufo nookkihaati qaaqqote wussaane uyiteosihu. Kayinni tennera ninke agarre hee'noommo gari hanni assitaata anfeemmo yineeti daga Alatti Cuuke daga qaaqquulle ilteoti. Lamalu diri qaaqqo yaa maaziya lamalu maaziyuti lamala diro ikkasihu. Ikkiteositi jaddo kabbaadete qaaqqote iilliteosi jaddo kayi qaaqqote jaddo iilliteora Alatti Cuukkote oso timirtete minno disoqqineemmo. Xaqa mannu daga qaaqquullu fule haraawete dikko haraawete amuwu konni kainohunni dikko ledo agureeti harayido. Xa kayinni konni beettira tenne wussaane uyinoyeti Lowo geya danchate. Konni kawano loosaa beetto timirte tamaarsiisse qaxxaame mannu miidiyu kuni noohura zayinsoyotera minesi lae kae konni beettira iillite uyinoyi wussane lemiina mittu diri baqete. Mayira woluno diloosa. Ninke xa qaaqquulle soqqineemmo yitaati dino. Hatti qaaqqo ane qaaqqo ledo tamaartawo. Shiimate. Lamalu dirite. Lamalu diriti qaaqqo anera no. Ane qaaqqu ledo jaalate. Gibbenke mittete galleemmo. Konni xa hiikka qolleemmo qaaqquulle hiikko massine maaxi'neemmo hiikko worreemmo yineeti. Roso umosi soqqineemmo yineeti doogo xabbabbeennanke tunsiyonke barru. Xa kayinni Alatti Cuukkote yoote mini uyino wussaane adhino irmijji tikikkileenyanna baqeya astamaare ikka yitaati. Lowo geya nooe. Gobbaanni lowo meenti ooso ileyo amuwi lowo maccaati kayise agare noohu tenne gumulo macciishshate. Ninkeno meentunna qaaqquullu borro mini gede baalu loosaasineno cimmir kawiichooti dange macciishshinoommohu. Macciishshineemmo wote uyinoyi gumulo lowo geeshshaati hagiirsiissinonke. Wona tonaa honse diro yini indegena aqaabe higgichu kaajjishe Duu'ne ka'ne la'noe yeenna lemiina mitto diro assa bexaam lowo geeshshaati tashshi yitinoehu. Ane calla ikkikki ileyo amuwira umosi lowo geeshshaati tashshi yiinohu. Di wona yini gede di lemiina mitto diro usuramino daafira calla ikkikkinni lowo wedelli togoo looso loossaari noori rosicho afidhaa gede lowo loosooti loonse sa'noehu. Hakkii qaxxalte tabaabaareteniti layinkiti meyaate ooso afidhinote. Ka'aa godowii noote, ise godowii nooti hatti qaaqqose meyata ikkara dandiitanno. Lamala qaaqqo, lamalu diri qaaqqora iilliteose jaddora Maaxate loosooti loossino. Qaaqqote biso hayishshite, paante qayyarte, wolere assite qaaqqo wole basera massite wortaraati olantehu. Hattee polisete olanshonni, akkawaawete manni olanshonni, akkawaawete mannano lowo geeshsha galaxxineemmohu. Polise umo duuka hoogge ka'e maati yitaata assitu, daga fushshituta daga sayisseeti uyitinohu wonjala loosino. Iseno tabaabaaritteno isono. Hakkuyi daafira lowo geeshshaati techoo barra hagiidhoomma. Tennenku iillehunni lowo dadilli nooe. Tewo dammo gumulote lemiina mittu diri tamaare daasinni lowo geeshshaati hagiidhoommahu. Yoote mini uyino wussaane woleho baqa dancha lawishshaati yaate. Uyinosihu baqete yineeti adhineemmohu. Konne loossaarirano timirte ikkaansa. Assitaarichi badhe higge ruxxi yitaati hedo nooe. Xa techo uyinoyi gumulo lowohunni dassitahu lowohunni dassitahu maati? Konni usuramihunira calla ikkikki gatteno qaaqquulli qorichu giddora e'e ba'aokki gede rosiisawo rosichooti yoote mini uyino gumulo. Mitte daga seeru allaala hoogiro yaano higgete qoropha hoogiro gobba ba'ao. Xa yinanni qaaqqo lamalu diri qaaqqo mine masse fuge fugeyowa godo'le harisahu mittichu gobbate giddo diilamino beettootinayina gobbate qahootina. Togoo qahi iso callaatiyo wolu no yiniro no. Tenne miidiyaho xa qixxeessinoyita cuukkote qooxeessira yoote mini adhita wolootu la'awo gede wolootu macciishshitawo gede macciishshite qoropho adhitawo gede ikke kaeenna gargarrayire ikkikki ikkaokki gede qorophitawo gede sayinsiro danchaho. Jaddo tini fultawo gede assate quchumunna qooxeessu daga assitorichi barkaattareeti. Daga dagate garinni macciishshate giwisewore ikkino daafira taaggalantewo hala'ladu garinni ninke ledo polise bayicho marre ka'neentinni buuxo assate ha'nummo yannanni huluullamaanchu madiiriro konni albaanni maa assayi keeshshinohoro hatte saate jaddo kalaqantara albaanni lemisale xa basete marre buunxummo yannanni wolu mannooti akkawaawete noohu nookki garaatinna jaddo kalaqantu base minu iddisaatete aana noo mineeti masse kaeentinni jaddo kalaqeehuna minu hakkuyi manni kayinni jaddo kalanqi mini manni badheema nooru noona albaanni iddisaatete mini no addansoyi minira mannu mittu noohu nookki garaati basete gamba yino manni buuxisiisihonkehu harunse kayinni mannu iilleyo dani akkawaawete isi noo gede jaddote isi loose kaeentinni miliqeyo gedenna jaddo looseenna isira halammo manni maa assihoro hala'lado xawishsha gamba yee kaeentinni aatenni huluullamaancho fushshe kaeentinni techo barrira oyenna tewo barra degimo Alatta Cuukote quchumi umi deerri yoo mini ikkadonna rosiissawo geeshshi guma uyiteennasi woluno rosicho afi'rawo kaayyooti kalaqantewo yitatino. Togooti difreteno ikkito diiru babbaxxeewo giddeessine assinayrichi daanno woyte yanna duuneemmo, base duuneemmo. Meentunna qaaqquullu xa baabba Genneti kowiicho nooti mageeshshi geeshsha iseno digoxxino, ninkeno digoxinsoommose, diino foshshiinshoommo, ledo dodammayiti hee'noommo. Konne ikkinohura togoo qarri daanno woyte miteekke wolqa dinoe, anera fiixu dinoe, kaa'la woxe diafi'roommo, wolqa diafi'roommo yee badhe gaamanni hatto yaa hoogiro faayyaho. Daye kaentinni ninkera mashalaqqe calla onke. Mashalaqqe afi'nummo gedenso hashsha dineemmo, barra dineemmo, hawarro soodo dineemmo, dodamme ka'nentinni tamaarsate qixxaawaanote ninke.